Meikharar, leikashi vang ning machotluisa. I ning mateomana. Kha, Sonja changva mi mang sāngasakngaimana. Maramva, mi kateina mangnao theimara jina. Da amei Sipsip, nawui kaphaning kawui khararchān nganāsāsei. Na ili kathāda hoi? Amei Sipsip. Khiwui amei Sipsip da? Da amei Sipsā kaji hi khayā kashi vāthaorasei. Da chiwui mahutliva leikashiwui eina amei Sipsip kaji maphāmeimarala. Nawui hi mashungdalei. Kha, amei Sipsip maholu. Amei Sāsā. Chila mamathāmana. Chiva tangaisālu. Nawui khararchān chāngngaifala. Chingyet khamathā, thang zimiksho akha. Ikror, ina nali leikashi hi, nawui vang kala khamaina. Kha ina nali maleikashi hi, nawui vang kala kashi akhana, amei Sipsā. Na ili maleishi kapai maleisāmarasei. Yanglu, i pāngthei hi. Nawui mirin peida khamkui sākhavai chikat kahaina. Leishi khavai machukhaira. Yes. Kha leishi kapai akha maleisāmana. Ikror, nana iwui vang hiyākha phaningmi kasā theilaga ringphānaira. Kha, inili Varewui yer masāmithura. Chiwui vang na kashi masālu. Ningla machotlu. Nawui tui hiva ini maleishiranglakha kaikai thaira kho. Leishilaga kakailiva maleishiranglaga kakai hina chotmei. Ajava, imai hi phukhamlaga, nawui pamwui eina zatthuihaoga, ili maphāmada kashi masāmilu.